Hepiniz arkadaşlar. Bugün Translate'e girdim. Türkçe hayvan ismi yazacağım ve Almanca'da hangi hayvanların geldiğini görüyoruz. Sinek ne acaba? En başından aratmıştım ama unuttum şimdi. Fly again mi? Bu ne demek? Şimdi aklım orkada kaldı. Orka. Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Aslında ikisi de aynı okunuyor ama şuraya bakınca Almanya'da orca diye yazılıyor. Türkçe'de orka diye yazdım. Balina. Yok artık. Balen, Palin yazmışım. Daha doğrusunu yazacağım. balina, Evet yazdım. Altın da hayvanı da çıkmış ha. Bu ne? Aman neyse. Wal, Vatoz. Oğlum ne yazıyor oğlum? Türkçe vatoz, vatoz vatoz, balığı. Evet, Türkçe'de bu şekilde okuyoruz. Almanya'da nasıl okuyoruz? Ya da Almanca'da daha doğrusu. Stachelrochen, Yuh artık ben bile söyleyemem. Staholiperler söyleyemedim yani. Sırada zürafa var. Giraffe. Yuh artık. zürafa, Lan bu İngilizce ile aynı resmen. Flamingo. Flamingo. Yok. Yok artık. Aynısı olacağını hiç düşünmedim. Ahtapot yazayım. Oktopus mu? İngilizce'de oktopus yerine octopus diye yazılıyordu. Almanya çok iyi düzeltmiş ha. Düşün. Emojilere bak hemen. Yaban domuzu mu? Bak mantıklı oldu. Yam yazdım. Yaban. Yaban wild demekmiş. Bakalım domuzu. Domuz versiyonu ne demekmiş? Wild Kevin mi? yaban domuzu, Wildschwein, Okuyamadım. Wild Swine dedi herhalde. Yok yani. Yani şey yaparım yani artık. Düşün. Düşün. Fil. Elefant. Oğlum zaten ben bunun videosunu izlemiştim. Almanya'da zaten elefant demişti. Oğlum ben biliyordum zaten. Ama ama siz bilmiyordunuz tabii. Malatya yazdım. Yok Türkçe abi Türkçe. Evet şimdi aha emojilere bakmadan aklıma geldi. Löve mi? aslan, Löwe, Şimdi bakalım ne var? Kaplan yazacağım. Nereden bildin? Almanya. Almanca. Ben Almanca aratıyorum. Almanca'da tiger.
Evet. Hadi düşün. Ah. Kılıç dişli kaplan. Kılıç yazdım. Skirvit dedi. Ama sadece bunu yazdığımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Dişli. Lan dişli yaz. Kaplan. Ne? Sabele Zahan Tiren Tiger mı? Kılıç dişli kaplan. Evet, Türkçe'de zaten her şeyi konuşabiliyoruz kolayca ama Almanyaca çok karışık yazmış. Sahibilezden. Säbelzahntiger. Oğlum, evet, sadece bunu aklından translate konuşturabilir. Bunu söylemeye çalışanlar hiç kimse yapamaz. Yani bu kelimeyi tek seferde söyleyemezsiniz yani Almanca'da. Evet, en çok okunamayacak şey oldum. Herhalde kılıç dişli kaplandı. Şimdi şunu merak ediyorum. Ejderha yazsak ne olur? Ej Ejderha. Drachen. Kolay bu. Ejderha. Drachen. Drachen. Ejderha yazdım, Drachen dedi. Almanca'da Drachen diye okunuyormuş. Ne? Burada uygun bir şey göremedim. Aslında gördüm zebra. Bakalım bakalım Almancalar nasıl konuşuyormuş. Onlar da zebra. Mümkün. Almanca'ya bak. Zebra. Bir de Türkçe'ye bak. Zebra. Ama yazılışı aynı olamaz. Ama okunuşları farklı. Al Almanca'da zihra diye okunuyor. Türkçe'de zebra. Yani şey yaparım çok da artık. Tembel hayvan. Mümkün değil. Mümkün değil. Bu mümkün bile değil. Almanca'da Faultier ne demek? Faultier ne demek ya? Faultier. Türkçe'de şunu yazdım. Tembel hayvan. Tembel hayvan. Evet, Almanca'ya tıkladım. Faultier. Abi bu bence mümkün değil ya. Evet, beni de en çok şaşırtan kılıç dişli kaplandı. Almanca'da bu kelimeyi tek seferde söyleyemiyorsunuz yani. At. Ne? Pferd. Yok Freddy. Sesi dinle. Pferd. Fiyat. Fiyat diyor sanki. Araba markası gibi. Ya Ha, tamam doğru. Olabilir. İngilizce olsa horse olur. At. Horse, at. Pferd. Bu olabilir. Doğru. evet. Bu yani. Boğa. Here. İyi, en azından tek seferde söyleriz. Geç. Almanca'da hayvanları nasıl konuşuyorlar o yüzden. Stier. Boğa. Stier. İngilizcesi bull. Boğa.
B, U, Ama, L, L. ama önceki beni çok şaşırttı. Fiyat diye okudu. Araba markası. Oğlum fiyat olması bence mümkün değil. Fiyat, fiyat daha mümkün değil ya. Hadi zaman. Hadi. Hadi oğlum içeri. Ben yapacağım. Bu. Az yazdım Gans. Oğlum İngilizce'de de Gans. Kaz. Oğlum mümkün değil. Akrep yazsam Antalyaspor. Skorpiyon. Akrep. Skorpion. Tekrar deneyeceğim. Timsah yazsam Bursaspor. Krokodil mi? Timsah. Krokodil. Krokodil. Ya yemin ediyorum Translate şüpheli ya.